Dali. Halika na. Punta tayo kay Lola. Ang dal-dal mo? Sarap? Ano, punta ka kayo ka? Kulasa birthday, may lobo? May balon? Kulasa? Punta kayo kulasa, may balon? Dog, kay birthday, happy birthday, kulasa! Happy birthday, kulasa! Happy birthday, happy birthday! Yan, no. Ano yan? Alison, no. Yung figurine. No. Ay, no. Yan, yan. No, no, no. Alison, ba't wala kang panty? Alison, saan panty mo? Wala ka panty? Ba't wala kang pante? Ha? Galing sa kay Kulasa. May balon? Oo, may balon. Play kayo? Play kayo? Pilipino si Kulasa. Play kayo ni Kulasa? Happy birthday, Kulasa! Happy birthday, Kulasa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Kulasa! Wow, favorite niya. Ano yan? Oh, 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 oh. Ay, puwet! Ay, puwet! Ay, pasto, sawak pa sa Pepe. Kamot pa, Pepe.